Mingalaba. Auspiciousness to you all. Welcome to Who is that? Who? Eaton Cattle. Ma, to do pare. A day, we can have me. I am a dance and do the chicken. Don't forget to subscribe my channel. Let's move to the brighter day and the better life. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ဒီတစ်ခေါက်မှာတော့ဒီတငယ်ချင်းတယောက်မိစေတယောက်ဒီတောင်းထားတယ်ပေါ့နော်သူတောင်းဆိုထားတယ်ဒီ screen recording လောက်တာပေါ့အဲဒီ screen recording လောက်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီဖုန်းမှာလည်းသူတို့တောင်းဆိုထားတာရှိတယ်ဒါကတော့ဒီအစဉ်ပြေအောင်တော့ကျွန်တော်လုပ်ပေးမယ်လောလောဆယ်ဆယ်တော့ဒီကွန်ပျူတာမှာ screen recording လောက်တဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တင်ပြပေးချင်ပါတယ်အခုဒီ software လေးကတည်တည်လေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ accessible ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ software လို့ကျွန်တော်မိတ်ဆက်တင်ပြပေးချင်ပါတယ် item multi select list nch.debut.video.capture.software.pro5.16 ဒီ nch software ကနေပြီးတော့မှာပေါ့နော် nch company ကနေထုတ်တယ်ကျွန်တော် debut ပေါ့နော် debut screen recorder ပေါ့နော် nch.debut.video.capture.video capture software ပေါ့နော်ကျွန်တော်အထည့်ဝင်လိုက်မယ် shell folder view ဆင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီအောင် download ဆွဲပြီးပါပြီဆိုလို့ရှင်အဲကျွန်တော်ဒီအထည့်ကိုဝင်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ဝင်လိုက်ပြီးွားလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ဒါစစချင်းတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ software လေးကတော့ run နဲ့ဟိုဖြစ်မှာပေါ့နော်ဒီ raw ကိုအဲ raw ဖြစ်ဖြစ် save ဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဖြည့်ပြီးွားပြီဆိုလို့ရှင်အာဒီ software တော့ဝင်လိုက်လို့ရှင် crack ဆိုတဲ့ folder ရှိမယ်မာဒီဒီဘက် status ဆိုရှိမယ် serious ဆိုတာရှိမယ်ဆိုတော့ကိုကြံခင်ဗျားလည်း credit ရော serial ရောရှုပ်ရှက်ခတ်နေရလို့တော့အပြစ်တင်မစောပါနဲ့လို့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီ serial ပေးထားတာကအရန်နေနဲ့ပေးထားတာပါကျွန်တော်တို့ crack ကတခါလေကြာရင်ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ window 10မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ software ကဟိုပါဘောဒီ window security update တွေဒါမှမဟုတ်တခုခုပေါ့เนาะကိုမမျှော်လင့်တဲ့အကြောင်းအရာတခုခုကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ pro လုတ်ပြီးမှ crack ဖြည့်ပြီးမှဒီကောင်ကဟိုပါဖြစ်သွားတယ်ဗျာဒီရုပ် free version ပြန်ဖြစ်သွားတယ် free version ဆိုလို့ရှင်သူ့မှာအကန့်အသတ်တွေရှိနေတယ်ပေါ့เนาะဒါကြောင့်မလို့ဒီကောင်ကတိတ်အစင်မပြေဘူးအဲ crack မရရင်ဟိုပါ serial key ပေါ့เนาะ serial key ထဲမှာဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ serial key မှာ slot off ပေးပြီးတော့မှာ copy ဆွဲလိုက်လို့ရတယ်ပေါ့เนาะတပတ်စတော့တက်2 or 3အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်ဒီဟို debut setup လေးကိုကျွန်တော် install လုပ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဒီကောင်ကတော့ 5.1.7 လာမသိဘူးဒီမှာတခုပြောချင်တာကအခုဒီကျွန်တော်ပေးတဲ့ version အထိကတော့ accessible ဖြစ်ပါတယ်အမ်သူအခုနောက်ဆုံးထွက်တာဒီကောင်6 version 6ကျော်လာမသိဘူးအဲ့တော့အဲ့6ဒီပါလေး install မလုပ်ပါနဲ့လို့နော်ဒီကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်ဖြစ်အဒီ crack ကအသုံးနေနေလို့ free version ဖြစ်သွားရင်လည်း uninstall ပြန်လုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော် crack ကိုပြန်သုံးလို့ရပါတယ်။နည်းနည်းလေးတော့အလုပ်ရှုပ်တာပေါ့။အလုပ်ရှုပ်တယ်ဆိုတာနည်းနည်းလေးပါမသိမသားလေးပါပါလေးပဲအလုပ်ရှုပ်တာပေါ့။ဘလို့ဒီတအားကြီးရှုပ်ရှက်ခတ်တဲ့အဆင့်နေပြန်လုပ်စရာတော့မလိုဘူးပေါ့နော်။အလုပ်နေကြဖြစ်သွားရင်အဆင့်ပြေမှာပါ။အဲ့လို crack မသုံးချင်လည်းကျွန်တော် serial လေးသုံးကြည့်ပေါ့နော်။သို့တော့ကျွန်တော်ပြောခဲ့သလိုဒီကောင်ကတော့နည်းနည်းလေးမမျှော်လင့်တဲ့အခက်ခဲလေးရှိတတ်တယ်ပေါ့နော်။အတူတော့ကျွန်တော်တို့သုံးလို့အဆင်ပြေပါတော့ကိုကနေတိုင်းလဲ recording လုပ်နေမှာလည်းမဟုတ်ဘူးလေနော်အနည်းပညာတစ်ခုရကျွန်တော်တင်ပြပေးတာဖြစ်ပါတယ်နော် okay အဲ့တော့ anchor ခောက်ပြီးတော့ install လုပ်အောင် out was installing debut v5.16 I accept the license terms radio button check error တက်မယ် anchor ခောက်မယ်ဒီကဒီ software လေးကတည်တည်လေးပေါ့နော်တည်တည်လေးနဲ့သူအရင်အဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကြည့်အောင် button debut by nch software dash left parent license right parent non dash နော် debut ကဒီ unlicense ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့က order phone နဲ့ပြန်လိုက်မယ် crack ကိုဝင်မယ်နော် crack ထဲက folder ဟာ file လေးတစ်ခုရှိတယ်ကျွန်တော် copy ကူးလိုက်မယ် desktop ပေါ်မှာ debut video capture software 28 debut video capture software မှာကျွန်တော် order analysis ခေါ်လိုက်မယ် capture software property dialog ပြီးတော့လို့ရှင် order app ပေါ့နော် order app နေလိုက်မယ်ဒါကတော့ကျွန်တော် crack ဖြည့်တဲ့ဟာတွေတော်တော်များများပဲပေါ့နော်ဒီမှာဒီတော်တော်များများ crack ဖြည့်တဲ့နေရာဒီတိုင်းမှာပဲအဲ့မှာကျွန်တော် order under နဲ့ property ခေါ်ပြီး order app နေတယ် order app နေတော့ဒီသူ့ရဲ့ file ဟိုကကျလာတယ်အဲ့မှာကျွန်တော် paste ချမယ် control v နဲ့ paste ချမယ်ဒီမှာ replace or skip file ဆိုတာကျမယ်နော်နော် space နေလိုက်မယ်နေပြီးကျွန်တော် left arrow နေမယ် skip button continue with automatic administrator rights button to activate now continue with automatic skip, continue with administrator rights button now continue with automatic administrator rights ကိုကျွန်တော်တို့ space ပို့လိုက်မယ်နော်ဒါဆိုလို့ရှင်ပြီးပါပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အစကင်းနှိပ်မယ်ခေါ်တာကိုပိတ်မယ်ကျွန်တော် debut လေးကိုကြည့်ပြီးတော့ခုန unlicense ဖြစ်နေပေါ့နော်အခုကကျွန်တော် under ခောက်ကြည့်ရအောင်
debut professional v5.16 ဟောဒီမှာ debut professional ဖြစ်သွားပြီပေါ့လေနော်အမ်ကိုရီးယားစီးရင်းလာနိုင်ငံကငနေတွေဆိုတော့လဲအဒီကောင်ပတ်စံပေးပြီးမသုံးနိုင်ဘူးပေါ့ဗျာကျွန်တော်ဒီကောင်ကြည့်ရတာအသူ official ပေါ့နော်တရားဝင်ကျွန်တော် license ပတ်စံပေးပြီးသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒေါ်လာဒေါ်လာလားစတာလင်ပေါင်တော့ကျွန်တော်မသိတော့ဘူးပြ60 80လောက်ရှိမယ်ဆိုတော့မြန်မာငွေနဲ့ဆိုရင်ဒီ software ပြီးစင်းကြောက်တော့လေးကိုသုံးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကမြန်မာငွေသိန်းချီတသိန်းပတ်ဝန်းကျင်ပေါ့နော်အဲ့လောက်ကိုသုံးနေရမယ်ဆိုရင်တော့သိတော့မစားသာဘူးပြနော်အဲတနေ့ဒေါ်လာရာနဲ့ချီပြီးဝင်တဲ့ကောင်တွေဆိုရင်တော့လည်းတစ်မျိုးပေါ့လေအဲ့တော့ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမှမသုံးကျင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က license ကိုခုနကျွန်တော် license copy ဆွဲခဲ့တာသိတယ်နော် license serial ဆိုတဲ့အထက်ကအာကနန်းလေးတို့ကျွန်တော် select on နဲ့ copy လုပ်လာရယ်နော် order on နဲ့ပဲနော် order key တစ်ချက်နှိပ်ပြီးတော့ app error တက်မယ် excel plus register software dot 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 r နော် register software မှာကျွန်တော် under call လိုက်မယ် register debut dialog after you have activated paste button to debut registration code colon edit insert f1 help နော်ဒီမှာ debut registration code မှာကျွန်တော် paste ချမယ် help debut registration code colon edit insert f1 help type အဲ sorry ကျွန်တော်မရဘူးဘာလို့ဆိုတော့ခုနကျွန်တော် crack ကို copy ဆွဲခဲ့တာနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်က notepad here equal apps documents enter ကျွန်တော်ကခုနဒီ server ကျွန်တော် document နဲ့ serial.txt ကိုကျွန်တော်အနာခေါက်လိုက်တယ် select all ပေးတယ်ဒီထဲစာလေးကိုကျွန်တော် copy ဆွဲလိုက်တယ် in order အဖို့ပိတ်တယ်အော်အခုဒီမှာ debut registration code colon edit insert f1 နော် debut registration code ဆိုတဲ့နေရာအမှန်တကယ်ကျွန်တော် crack ဖြစ်ပြီးသားပါဒါမဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော် license ထည့်တဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ပြတာပေါ့နော်တကယ်လို့ credit တွေကအလုံးမလုံးဒီ serial နဲ့ကျွန်တော်တုံးကြည့်ပေါ့နော်ဒီ pro version ဖြစ်အောင်နော် paste ချမယ် tab ခုံမယ် register button to act register button ဒီကောင်မှန်သွားရင်ဘယ်လိုအောင်လဲကြည့်အောင် register debut dialog after you have activated your serial ဟာဒီမှာ after you are activating your serial ဘာညာဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာ internet explorer ကြီးတက်လာမယ်ကျွန်တော် order ကိုပိတ်လိုက်မယ် do you want close current tab space you're not connected to a network you're not connected to Crack. Register debut dialog after you have active space. Debut professional by NCH soft. Later button to the USB drive button. ဒါကြောဟိုစာကျွန်တော် register လုပ်တာဟာဘယ်လိုပြောမလဲဒီ bucket လုပ်ဖို့ပေါ့နော်ဒီမှာ later button ပေးရမယ်ဒါဆိုရင်ပြီးသွားပြီနော် professional ဆိုတော့ကကျွန်တော်တို့ကဒီ serial နေရာမှာတော့ဟို copy ဆွဲပြီးတော့ register ဖြစ်ရလဲသိသွားပြီပေါ့နော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီကောင်ကကော်ပီဝါလုတ်ပြီးသားဟာရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဗမာသွားပြီးတော့ရောက်နေသလဲဆိုလို့ရှိရင်အမ်ဟောပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ user folder တွေကပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ user folder တွေကဓာတ်ဗီဒီယိုဆိုတဲ့ထဲမှာ debut ဆိုတဲ့ folder လေးနဲ့သွားရောက်နေเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဗမာလုတ်ဆရာမလုပ်ဘူးကျွန်တော်တို့အမ်ဗမာလုတ်ဆရာမလုပ်ဆိုရင်အခုလို့ကျွန်တော်တို့ဒီ recording twin ပြီးတော့ပါဇက်ကပြောနေတဲ့ mic ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ computer အံကိုသွင်းနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ option လောက်ရတယ်ပေါ့နော် control o နဲ့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့ setting ဆက်ချမယ်ပေါ့နော် control o နဲ့မယ် debut options dialog video page နော် debut option မှာကျွန်တော် video page ကိုကျွန်တော်မကအောင် control tab ဟော audio page မှာကျွန်တော် tab ခုံမယ် audio select from the options below combo box microphone left pair and usb audio device right pair and 102 ဒါမှ microphone usb audio device ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီကောင်ကကျွန်တော်ကဟိုဟာလုံနေလို့ပေါ့နော်ဒီအခုဒီ USB ကနေပြီးတော့ USB ဆောင်းကတ်ကနေကျွန်တော်တွင်းနေတဲ့အတွက်ပေါ့နော် Microphone left pair high definition ဒါ Reader high definition USB audio device တကယ်လို့ကွာဒီ USB ဟိုဆောင်းကတ်နဲ့တွင်းနေမယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ USB ကိုတွင်းရမှာချိန်ရမှာပေါ့နော် Microphone left pair USB audio device နော် Microphone USB ဘာညာပေါ့လေနော် USB ဆိုတဲ့ဟာကိုနားထောင်မယ်ပြီးရင် tap ခုံမယ်ဒါမလို့ tap ခုံမယ်ဒီမှာ speaker chat not chat not speaker ချက်ပေးရမယ်ဒါမှကျွန်တော်တို့ဒီလက်ကလိုက်လုတ်တဲ့ဟာကိုတကောင်လိုက်ဖမ်းပေးမယ်ပေါ့နော်အတန်အောင်နှမို့ဆိုလို့ရှိရင်ကိုပါဇက်ကပြောတဲ့အတန်ကြီးကိုပဲဖမ်းနေမှာပေါ့နော် MM device 102 sound mixer dot dot mouse click checkbox not checked the check press okay button can't help button audio tab the switch microphone checkbox checked the clear check ဒီမှာ microphone ကလည်းချက်ပေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဓိကလုပ်ရမယ့်ဟာလေးတွေက microphone ကိုချက်ပေးမယ် speaker ကိုချက်ပေးမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ရွေးတဲ့နေရာမှာ microphone USB audio device ဘာညာအဲ့ဒါယူရင်ပြီးကြရင်ကျွန်တော်တို့ help button ပြင်မနော် cancel okay button space okay ပြလိုက်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ recording စဖမ်းပင်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တစ်ချက်လောက်ဆရာရှိမယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့တစ်ချက်မလုပ်ခင်ကျွန်တော်တို့ကဒီကိုဖမ်းမဲ့ video type ကိုတစ်ချက်ယူရအောင် shift tab ဆုံးမယ် recording window colon previous selections colon button to add record screen as colon combo box dot avi 3 of 18 now record screen as dot avi 4 of 18 down arrow 7 5 of 18 dot mkv dot mob dot mp4 8 of 18ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ .mp4 နဲ့ကျွန်တော်တို့ဖမ်းမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စဖမ်းမယ်ဆိုရင် f5 ဥစားပေါ့ဟုတ်တယ် f5 ကို
nên mà bọn nó F5, debut video capture software dialog. The debut window will now be hidden. You can use Control plus F10 shortcut to stop or right click the tray icon in the taskbar to display the tray menu. Start recording button to activate press space bar. Channel demand to check your tab cancel button to activate press space bar. Not to check video capture software. Do not show this message again. Checkbox not checked to check press space bar. Not do not show this message again. I'm out. Chạm bề mặt thì còn như ai ở nào để tap bị rồi mà bỏ này vào lít tap không ấy. Start recording nói. Đó là cho nó bắt đầu ưu tiên debut của sao bây giờ tối nay này mà cho nó là thì hòa bộ sao bây giờ cho nó setting chat là bọn nó. Nào được khai thì lâu đây khai cho luôn xem nó mà lưu đó bảo nó. New video capture software. Do not show this message again. Checkbox checked. Do not show this message account cho nó chạm bề mặt. Tap không ra start recording mà space này mà. Thì mà nào được xem tap bây giờ lâu ảo mình nó. The selection use the arrow keys. Yes. Switch to quote fast capture quote mode. Choose type of application. Thì mà tap không ấy. Use current mode button to activate press. Choose type of application you want to capture. Do not show this message again. Checkbox not checked. Thì mà lấy do not show this message account. Đặc hà tap bây giờ chạm bề mặt. Bây giờ tap không ấy. Quote fast capture quote mode button. Đó fast capture mode của đó là gain đi bài cái giá trên nhà mà à tôi tốn là này cho nó ra gain cái giá để học phan mà mua liền đó no use current mode của cho nó ra space bar nó okay button to activate press space bar pc cursor chứ mà phải là phải làm gì vậy professional by nch soft f5 installing components dot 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 dialog download install dash on dash command here ờ hồ sa ta ga wa wa component lưu đấy space debut professional ở đó ga cho nó ra hòa bộ internet này chạy bị đó cho nó lừa để à rồi cho nó nên là tuyên bố là rồi cho nó wifi lấy được chạy phần này đó not connected that space internet lấy được chạy sao phần mấy số đó cả they view professional by NCH Windows D M my screen rec M Windows D M M my underline they view professional rồi cho nó rồi thì mà phải khu à thằng ca sa sa trên launch lâu đã bọn nó sa bị rồi sa tông nạp chế đẹp rồi, tức mà lúa đẹp thì components này bọn nó thì video gặp chào phan bộ rồi, lúa đẹp components này thì bắt tham mau xong chỉnh nó tuyên hạ đấy bọ, ai mà cảm cao bên này cho nó free version phía dưới nó lên à sao lên bia sao bọ bia, mà phía đâu phía nào thì mà vậy bia, họ thì mà installing components, họ thì mà sao phan vậy nó, ở đây cho nó có cho nó thì mà cho nó wifi lưu cho nó pay lại mày bọ nó, à hậu bi à khu thì mà cho nó độ xả bị độ phan này vậy nó thì các ông xả phan khu nó F5 này phan này à cho nó P pay mà số lượng chuyện control F10 này pay để vậy nó cho nó control F10 này pay để ở đó cho nó cái thì mà F10 control F10 the new professional by NCA nó ở đó cho nó xả bị độ hôm nay tới chia Windows R run period thì run box phần này push dài để anh ấy khâu để cho nó user for ra để bọn nó view view này để video ở đó theo quân chia họ đi mà review user for ra lên thì mà ngồi đó thay video ngay này vì anh ta bị khâu lại để nghe đây của mình thả ra rồi thì mà anh title one dot mp4 số so video thì còn lại là video ở đâu nó khan này ở đó anh ấy khâu video quân chia not now mà cho nó ra thì mà mp4 thì mà sao phải ờ thì mà đã xa hoa phía bình nó PC cursor why debut item enter giảm phương gì à thì mà capture nó khu phía này thì mà xa phía ngoài nó ở đó cho nó là cho nó thì mà cho nó hoài phải lưu cho nó bây lại hậu bí nó đã solution đã từ nghề chứ nó nên thì hữu xa bọ debut video capture software ở tông nào đó tông tập mẹ lo thêm mà nó thì mà tập chấp giá thì chỉ là cô control solution đó đồ bộ option mà nó debut option audio audio page mà cho nó tap không vào rồi nó tap không mấy upper page đã upper page mà có dưới luôn rồi mà nó đã hockey mà lại đã shortcut key để có dưới luôn rồi đấy đam mê thằng ta cho nó chỉ cần tông ra được tự default bọn nó F5 được control F10 là bây đã ở đâu vậy xem gì vậy cho nó luôn thì post lâu đã solution là control F7 là control F8 làm gì vậy à có một chế chuẩn bị rồi sang gì vậy nó à đi cái shortcut này ở đâu vậy nó record page limits limit maximum thì mà record mà screen capture disable screen capture minimum screen capture screen capture quick stop mouse cursor setting okay button cancel help button record tab this limits limit maximum snapshots page schedule page other page startup and exit run debut when computer starts checkbox not checked to check thì mà cho nó đâu hữu sao start recording automatically when debut runs checkbox not checked to check thì còn đây thì hữu sao bỏ thì debut ở sao bây giờ run lại đã nè
sabi phan ma la pyo chin na bya debut software ko ana khaw bi phwin lai da na auto sa phan ma la so ai ai tbo myo ba na ma set de na cha na timestamp checkbox when debut runs checkbox not checked so check ဒါဟို timestamp ဆိုတာဒီတက်မှတ်ထားတဲ့အချိန်တစ်ခုတည်းမှာဆိုတာဟိုမှာတနားဆိုတနား record စာပဲအဲ့လိုမျိုးတက်မှတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် Dialogue display notification when starting screen capture if debut will be hidden checkbox not checked the check press space bar Dialogue display notification when starting screen capture if debut will be hidden checkbox not checked the check ဒါကဟိုဘောကျွန်တော်တို့ဒီ debut စပြီးတော့လုပ်မယ်ဆိုတော့3 2 1ဆိုတာ timing ခေါ်တဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပြမှာလားမပြဘူးလားပေါ့နော် Dialogue display notification when starting screen capture to switch to fast capture mode Dialogue display notification when recording in webcam or device mode in high resolution.ဒါကဒီ webcam တွေပါတယ်ပေါ့များဟိုစတော်တော်များများဒါဟိုဟာရှေ့ပါတယ်เนาะရှေ့တယ်audio tab the switch mic director audio system speakers combo box mm sound mic mouse click check okay button ဒါတော့အဓိကကျွန်တော်တို့ဟိုလှုပ်တဲ့ဟာတွေပေါ့ audio page မှာအဓိကတော့ကျွန်တော် blind နေနေနဲ့ကတော့အများဆုံးလှုပ်နိုင်တာကတော့ဒီ webcam တွေပါနေတော့စိတ်မတုံးပါဘူးအဓိကတော့ဒီ data ရိုက်ကျွန်တော်တို့ဒီ recording လှုပ်တဲ့ဟာကိုပဲအဓိကတုံးတာပေါ့เนาะဆိုတော့ကဒါလေးလဲဒီ debut video capture software လဲတငယ်ချင်းတွေအတွက်အသုံးထည့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ကျွန်တော်မိတ်ဆွေတယောက်ဒါကိုကြီးကြီးဒီ debut ပါပေါ့ဒီ screen recorder ပေါ့ computer screen recorder လေးလှုပ်တဲ့ဟာလေးမားသာပါအောင်ဆိုတော့ဒါကျွန်တော်ဟိုလှုပ်ပေးတာဖြစ်ပါတယ်တောင်းဆိုတဲ့အတွက် okay အားလုံးကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိရပါတယ်ဗျာကျွန်တော်လည်းကျွန်တော်လက်လန်းမိသလောက်ကျွန်တော်လှုပ်နိုင်သေးရွေးကျွန်တော်တတ်နိုင်သလောက်ကိုဘွားသူမျက်မြင်တွေအတွက်ကြိုးစားပေးသွားအောင်ပါဖြစ်ပါတယ်เนาะဒါကျွန်တော်တတ်နိုင်တဲ့အချိန်တွေအထိပေါ့လေเนาะ okay နောက်မှပြန်တွေ့